byenveni pour en lot progranm Tet a Tet. Ozordi nou koz kanser. Mwan Septanm i en mwan ki dedye pour konsyantiz dimoun lo kanser parmi zanfan. En mwan pour rekonnet bann zanfan e zot fanmir ki ganny afekte avek sa maladi e osi met lanfaz lo lenportans siport resers lo kanser. Ozordi dan progranm, nou zisteman koz avek en dokter ki li pe travay dan unit oncology kot Lopital Sesel e i koz lo sa maladi e kwa ki pe ganny fer pour soulaz en pe bann zanfan e zot paran. I fer mwan tre gran plezir dan progranm pour akey Dokter Joanna Rapana Rilala. Dokter, bonswar e byenveni dan Tet a Tet. Bonswar Patty e mersi pour akey mwan pour koze lo sa topik ki nou swazir ozordi. Zisteman, en topik ki nou pou dir en pti pe tromatizan, en pti pe anmenn soufrans, en pti pe fer lapenn, me selman i enportan ki nou koz lo la, parey nou'n dir, pour konsyantiz bann dimoun, akoz dan Sesel, toulezan, i annan bann zanfan ki pe aktyelman ganny kanser. Ou 10 an dan sa unit oncology, ki mannyer en pti pe ou leksperyans in ete avek bann zanfan? Oh, i vreman keksoz ki ti tromatiz mwan dan konmansman. E as long as mon pe ekspoze ek bann case pediatric cancer, konmsi mon akimil mon leksperyans, tou mon kouraz, e la konmela mon kapab dir, mon kapab en pti pe face sa bann emotional part ki akonpanny sa laktivite ki mon pe fer la. I en medsin difisil, oncology? Oncology i vreman spesyalite on its own. I pa vreman annan relasyon, tro bokou relasyon ek normal maladi, akoz laplipar ditan ou pe face en case ki ou pa kapab geri. E sa ki anmenn en laper dan popilasyon. E i difisil ler ou pe travay dan sa landrwa akoz ou pe toultan face keksoz parey gele, larm, dezesperasyon, depression, tousala ou pe face avek, wi. Rar nou tande pour dir i annan zanfan ki'n ganny kanser Sesel. Ki fer ki letan nou tann en ka, ou konnen pei antye, nou tromatize, nou senpatize avek paran e fanmir. An mwayenn, ki kantite ka nou resevwar kanser parmi zanfan? An mwayenn, pandan en lane, nou pou ganny apepre trwa, kat, pa plis ki sa. Me sirtou bann garson ki i annan plis ki bann fiy. E sa i en lane. So, pour en lane, mon pe war li pa tro bokou konpare ek sa ta case ki nou pe gannyen dan en an. Akoz en lane, nou pe gannyen apepre 300 nouvo ka kanser dan nou popilasyon 97 000 isi Sesel. E ladan trwa, kat an mwayenn zanfan. Wi. Zanfan ki laz? Ou dir plis garson, me bann zanfan ki laz? Oh, i annan, dan definisyon WHO, pediatric cancer i konsernan zanfan anba 19 an. OK? Selman, dan nou ka isi Sesel, nou pou ganny plis dan konmansman 6 mwan ziska apepre 17 an. OK? E laplipar zot i dan sa phase 1 an, 2 an. Ler zot pe ganny diagnose, e wi vre, i annan ki 6 mwan ki pe ganny diagnose ek kanser, e laplipar sa i bann garson. Wi. I fasil detekte, i fasil detekte kanser dan zanfan? En adilt pou dir, ou konnen, mon annan tel douler, oubyen mon remark en sanzman avek mon lekor. Eski le ka pour zanfan? Le ka pour zanfan i vreman difisil, akoz i napa en senptom partikilye pour kanser. I parey bann senptom maladi kouran ki nou annan, par egzanp, en pti git lafyev, en pti git bleeding, en senyman ki ou pa sispekte ki annan relasyon ek kanser, en pti git bruise, e endeler ou pe war en groser dan lekor en zanfan. Par egzanp, en garson in abitye taye, in tonbe, son manman i raporte konmsi i annan en groser dan son zenou, i pe relye sa ek sa tonbe. E selman ler nou'n fer lenvestigasyon, sa i ti en kanser. E sa i fer ki sa kalite maladi i pa fasil pour detekte, pour rekonnet ase early. Sa ve dir bann ka ki zot pe gannyen, bann ka ki pe vin kot zot avanse, ou pou dir? Laplipar, pour lenstan, mon krwar mon'n tro ganny tape ek sa ki pli avanse. Me selman i annan ki'n ganny diagnose ase boner. E mon krwar mon pa'n tro focus lo sa ki'n ganny diagnose boner. Mon pli ganny tape ek sa ki'n diagnose tar. So mon pe relye plis ek sa ki'n diagnose tar e ki nou'n perdi pli tar pandan son tretman. Ki kalite kanser nou pe koze, ou konnen, nou pou dir kanser tete, en madanm, dan zanfan, ki bann kanser ki komen? Dan zanfan, i vreman diferan ek bann adilt, akoz dan zanfan nou annan plis kanser disan, parey leukemia, swa lymphoma. E i annan osi bann organ pli afekte pour bann zanfan, par egzanp, lizye, gronyon, lamwel dan latet, kanser, brain cancer. E se tou laplipar, wi. Apre, kanser lezo. OK. Wi. Nou toultan asosye kanser erediter. Eski i leka pour zanfan, i zenerasyon an zenerasyon, si annan dan paran, dan lezot fanmir, tandans se ki dan sa fanmir pou annan, ki mannyer i ete, eski i erediter? Wi, kanser dan zanfan, i annan apepre 30% ki erediter. OK? Konmsi en paran i transmet kot en zanfan. Selman, laplipar ditan, i annan en sanzman kot sa zanfan ler i dan vant son manman, ki fer ki sa pti baba i ganny kanser. Par egzanp, en lenfeksyon ek en viris, par egzanp, radyasyon, nou pe koz X-ray, swa radioactivity. E la konmela, International Atomic Research of Cancer, i diagnose konmsi, i pe relye bann magnetic field ek cancer. Par egzanp, nou mobile ki nou pe servi, bann telefonn mobile, bann internet, Wi-Fi, tousala, wi. OK. E bann tretman, nou toultan tann zanfan pe al trete aletranze. Dan ka Sesel, bann zanfan ki ganny diagnose avek kanser, zot ganny tretman antyerman Sesel, ki mannyer i deroule en pti pe? Laplipar ditan, nou pa pou kapab vreman diagnose li isi. Nou konmans nou envestigasyon, nou, as much ki nou kapab. Apre nou pe anvoy sa pti baba deor, sirtou dan leka leukemia, akoz fasilite ki nou annan pa permet nou pour konmanse en induction treatment, konman nou pe dir, ki vreman en heavy treatment, e nou bezwen bann blood product pour fer sa, e nou napa ase disan dan nou blood bank, e nou napa sa fasilite, par egzanp, pour fer en isolation ward, ki sa kanser i kapab ganny trete san ki lenfeksyon i challenge sa tretman. Wi, zot tou zot pe bezwen al aletranze. Zot tou zot pe bezwen ale aletranze laplipar ditan. Wi. Si ou pou balanse, dan leksperyans ant mortalite avek bann success stories, ki mannyer i ete? I annan de trwa ka ki'n vreman demoraliz nou dan unit, akoz i ti diagnose tar, tretman i vreman zis pe dir palyatif, konman nou pe dir. E sa, nou for sure, nou bezwen met nou an lakor konmsi sa, nou pou bezwen perdi sa zanfan e nou bezwen prepar nou lekor, anmenmtan nou prepar sa paran. E i pa fasil parti. Selman, on the counterpart, nou annan en bon pe pti zanfan ki'n ganny diagnose ek kanser lizye e ki'n fer byen. OK? Mon annan enn ki menm laz ek mon pti garson, ki la konmela in byen recover, e nou pe follow li up every 6 months to 1 year. E in arive dan 7 an, ler in diagnose ek kanser dan 1 an. OK? I annan ki'n diagnose ek kanser lizye dan 6 mwan, e la zot pe swiv nou e zot pe fer byen ziska prezan. Koman ou eksplike pour dir bann ki pe ganny kanser lizye, zot pe rekipere? Ki mannyer ou eksplik sa? Tretman boner, ki mannyer? I fasil pour konnet akoz laplipar sa bann pti zanfan, zot annan en background of family history. Zot papa, swa zot manman i annan en kanser lizye e zot in transmet ek zot zanfan. E zot in fini aware konmsi fodra zot get byen zot zanfan akoz zot konnen ki mannyer ti ete kot zot, so zot pou konnen ki mannyer i ete, ki pe leve kot zot zanfan. E sa bann baba, zot ti diagnose anviron 6 mwan. E zot ti al fer tretman deor, zot ti reste apepre 1 an dan tou sa COVID deor, e zot ti fer byen. E nou retournen resaman e kontinyen follow up isi kot nou. I annan ki'n reatrap, reganny kanser apre ki zot in an remisyon pour en pe letan, e zot retonm malad? Wi, i ti egziste sa. E laplipar ditan, i keksoz ki ou pa kapab ekspekte. Kanmenm ou krwar ki ou'n fer byen dan tretman, ou'n anvoye deor, sa bann dimoun deor i dir, ok, nou'n fer byen. Selman pli tar, sa kanser i lev ankor, e ler i leve dezyenm fwa, i pa fasil pour tret li ankor. E la, nou pou perdi sa zanfan. Wi. Ok. Ou konnen dan adilt, dokter, nou dir ke, konnen fer sirvey ou lapeze, manz byen, fer legzersis pour anpese ki ou devlop diferan maladi, enkli kanser. Dan ka zanfan, i annan okenn fason ki en paran nou bezwen dir veye, ki mannyer i kapab protez son zanfan, ki mannyer ou fer? Nou napa okenn kontrol lo la? Pour lenstan, sa ki nou'n relye ek fakter, risk fakter kanser dan zanfan, parmi zanfan, i annan bann radyasyon. Ok? Radyasyon, ler ou pe fer X-ray la, ou bezwen dir sa teknisyen ou ansent, ou bezwen protez ou lekor ek radyasyon. So, si la konmela practice ki si ou ansent, ou napa ledwa pour fer X-ray ou pour radiate sa pti baba andan ou, ok? I annan osi bann lenfeksyon ki ganny atrape ek manman, for example, nou annan sa virus ki apel Epstein-Barr virus. Sa i kapab develop leukemia, se lenfoma dan en zanfan. I annan osi bann radyoaktivite, ou ti mazinen kes Chernobyl, ou ti mazinen kes Nagasaki, Hiroshima. I annan en ta bann zanfan ki'n develop leukemia. So, radyoaktivite i relye ek sa kanser disan. Apar sa, si sa manman i, par egzanp, i ti fime, ou ti bwar lalkol, wi, i annan kes ki'n relye, ki sa zanfan in develop kanser pli tar. Sa zanfan li menm, si in ganny trete ek kanser en fwa, pli tar dan son ladolesans oubyen dan son laz adilt, i kapab develop en leukemia ankor, par egzanp. Sa ve dir nesesit annan plis resers oubyen ki mannyer ou panse lo sa kote resers? I demann ankor plis, i annan ase? Definitivman, i demann ankor plis akoz tou ka kanser, nou pa vreman kapab eksplike ki'n fer ki sa kanser sel i mutate e ki'n develop en kanser. Wi, nou annan kanser sel dan lekor. Tou dimoun, par egzanp, i annan en kanser sel dan son lekor, be se ler son iminite i for e i kapab fer sa kanser sel peze, met li anba kontrol, swa touy li net, ou pa pou develop en kanser. Ok? So, i annan keksoz ki toultan pe arive dan ou lekor ki pa kapab eksplike, resers pa kapab eksplike egzakteman. I annan relasyon ek sa bann koz ki mon ti dir avan, me selman, fransman, i pa vreman kapab eksplike ziska prezan. Ou'n ganny en fanmir ki kekfwa plizyer zanfan in ganny kanser dan en menm fanmir? Wi, nou annan sa isi Sesel. Nou annan en fanmir ki nou fini konnen, zot i annan en mutation, en gene mutation, ki kapab ekspoz zot ek en devlopman kanser pli tar. E dan sa fanmir ti annan de trwa brain cancer. E sa bann baba in perdi la konmela. Nou fini konmans letid pour sa bann genetic mutation. E nou fini fer sa bann fanmir konnen ki wi, zot i annan sa bann risk e i kapab devlope pli tar. Kanmenm pa imedyatman ler i fek ne, pli tar dan zot lavi, dan son ladolesans oubyen laz adilt, i kapab devlope en kanser. Me selman pa pou dekonsey en paran pour pa fer zanfan, si i annan sa risk, ou konnen ki ou pa kapab, ou napa drwa konman en dokter pour dekonsey li. Non, ou pa kapab fer sa, Patty, akoz antan ki imen, nou osi nou annan nou fulfillment, konmsi. Nou annan sa lanbisyon pour annan en fanmir, nou annan sa lanbisyon pour annan en loved one, e nou pa kapab anpes tou dimoun konmsi ou pa kapab fer zanfan akoz ou fanmir i annan kanser. I pa ethical pour dir sa. Selman ou met tou senaryo devan zot pour dir i kapab. Wi. Ou met senaryo devan zot, nou dir zot wi, i kapab, swa i pa kapab. I annan touzour en sans ki i pa kapab devlope, ou pa konnen lekel ant sa de zanfan, par egzanp, ki'n anmenn sa gene pli for ki lot. So, ou pa konnen, ou pa kapab dir, ou pa kapab prevent, ou pa kapab devine. Wi. Selman at least ou donn zot lefe, ou met lefe devan zot. Wi. Ou'n koz lo sa kote paran, fanmir, parey nou dir, i en nouvel tromatizan, okenn paran, okenn fanmir ki pou tann en nouvel parey lo son zanfan, i pe difisil pour zot handle. Ou dir mwan ou annan ou fason profesyonelman ki ou kapab zere depi ler ou pe travay dan oncology unit. Ki kalite relasyon ou annan avek bann paran? Ki mannyer zot, akoz ou pe anmenn move nouvel kot zot, ler nou pe regarde, ki mannyer ou deal avek sa? Wi. Antan ki en dokter ki pe travay dan en unit ki pe okip en kanser, kanser i en life limiting illness, konman nou pe dir. Ou bezwen annan plizyer fason pour apros en paran ek en zanfan. Ou bezwen get son holistic approach. Ou pa kapab zis inyore, konmsi ou zis trete sa maladi e inyor sa laspe imen kote sa dimoun i ete, son laspe sosyal, son laspe spirityel, son laspe ekonomik, financial, tousala ou bezwen gete. E ou bezwen analize kote ou kapab ed sa paran pour kapab fer sa tretman avans pli byen e pa fer zot dekouraze, konmsi ou napa okenn lemosyon as a professional, ou zis en dimoun ki, par egzanp, ou donn en draze en dimoun, ale, avale, se tou. I pa koumsa ki nou bezwen travay, nou bezwen annan sa konpasyon pour bann dimoun ki annan zot zanfan ganny diagnoze ek kanser. Wi. Me tou paran i amikal akoz i move nouvel, ou konn imen, nou pa pou neseserman reakte pozitiv avek en nouvel koumsa. Tou paran i receptive, parey nou dir? Laplipar bann paran ki nou travay avek, zot i vreman kooperativ. Wi, zot i annan zot ta query, konmsi, akoz mon zanfan i pa koumsa, akoz nou pa fer koumsa, akoz nou pa'n donn sa latizann, akoz nou pa'n fer li sa investigation. Nou annan touzour sa kestyon. Selman ou bezwen eksplik byen sa bann paran ki mannyer ou plan of management i ete, e ler tou keksoz i kler devan zot, zot pli an konfyans ek sa dokter ki pe tret zot. Alors ki si ou pa koze, ou napa kominikasyon, for sure i annan problenm. Zot napa sa trust, sa relasyon doctors patient, i pa pou la. Zisteman, i anmenn mwan lo sa proze ki zot pe fer, Ward Pediat pe fer an partenarya avek Lions Club of Seychelles, Lions Club ki nou konnen i egziste en ventenn lannen e i koni pour son bann travay imaniter en pti pe avek, well, kanser pediat i tonm anba la, i travay en pti pe avek zenn, i annan progranm osi ki zot in run pour dyabet, ensi ki nouritir. Koz en pti pe lo sa proze, ki mannyer i pe marse sa, ki mannyer i pou marse? OK, bann Lions Club, madanm in apros mwan pour devlope en proze dan pediatric cancer, zot ti spesifikman oule pediatric cancer. Mon dir zot wi, nou annan pasyan, bann pti pasyan ki pe pran latizann kot nou, e mon eksplik zot ki mannyer sitiasyon i ete, ler en paran i face ek sa sitiasyon, ki mannyer son lavi i ete. Mon eksplik zot ki zot bezwen led dan tou aspe sa tretman, son akonpannyman osi, bann zafer, son lavi sosyal, son lavi spirityel, son lavi financial. Tousala, en zanfan nou pa kapab zis focus lo tretman kanser, akoz i ankor en zanfan ki pe grandi li. Pli tar i pou vin viv dan lasosyete, e si nou izol li, konmsi isolate li dan en laspe konmsi ou malad, ou bezwen zis tretman kanser, i pa permet en devlopman imen favorab. So, nou'n koze ek madam, bann Lions Club madam, e bann zot ki'n apros mwan, sorry, zot ki'n apros mwan, e demann mwan pour travay ek mwan, e mon'n eksplik zot sa bann laspe. So, nou'n met kek bann pwen kote nou kapab korpere, e pour ede sa bann paran ek zanfan. OK? Zisteman, ki pwen pli esansyel, pli vit la ki ou pou atake an term korperasyon? An term korperasyon, par egzanp, en zanfan, ler i an tretman pour kanser, i pou feel li depressed. I napa sa lazwa de viv parey en zanfan. So, mon demann sa bann madam pour seye egeye en pti git sa pti zanfan an deor son tretman, an deor son letan ki pe fer son tretman kot oncology unit. Akoz li i pe vini, par egzanp, pour 3 zour kot oncology unit, apre i desarze kot lakour e pou reste tousel dan lakour. Ou konpran? So, mon al dir sa bann madam, OK, vwala sa ki ou kapab fer pour sa piti. Par egzanp, i annan son leson ki kapab pran kot lekol si bezwen. I annan bann pti leson ki pa konpran, par egzanp, si i annan bann ant zot enn ki kapab teach, ou kapab help lo sa laspe. I annan ki kapab, par egzanp, anmenn sa pti baba promenen deor, amiz li parey en pti garson normal, swa en pti fi normal, pa les li santi ki i malad, i pa kapab fer nanryen, i bezwen protez son lekor, i limite, i annan en ta limitasyon. OK? E an plis de sa, mon dir zot osi, si i annan ant zot ki kapab, par egzanp, vin asize, priye ek sa manman, swa ed sa manman ler i pe fer sa tretman kot unit kanser, zot kapab anmenn, par egzanp, son manze, son pti snack, son juice, sa keksoz ki pou amelyor son tretman e sa pti apor koumsa la, i vreman enportan akoz finansyerman, sa bann dimoun i vreman restren. Zot pou focus lo tretman e zot pou perdi sa income kote zot ti travay normal. Par egzanp, ler ou pe okip ou baba, ou bezwen abandonn ou louvraz e ou napa okenn income. E sa i vreman dir pour en paran. Ou bezwen okip ou zanfan, selman ou napa ase mwayen finansye pour okip li. So, si sa bann madanm i kapab antre kot sa, nou welcome zot lefor e zot volontarism. I vreman enportan pour nou. Sa vedir ou'n obzerv sa arive pandan lannen ki ou'n kapab vin avek en proze parey? Wi, mon'n obzerv sa pandan tou sa letan apepre. Premye fwa ki mon ti rankontre en pti zanfan, i ti an 2014. E mon'n war sa arive, kote sa paran i perdi son louvraz e i bezwen konsakre tou son letan ek sa zanfan. E i pa kapab annan en outlet pour tir son lekor dan tou sa traka ki sa zanfan i pe fer, i bezwen toultan face 24 lo 7 lo la. E kote sa paran i kapab de-stress en pti kou, i napa. So, si en dimoun i kapab pran en pti git sa rele kote i kapab ede, i byen en inisyativ ki i enportan. En tre bon linisyativ, parey nou dir, Lions Club of Seychelles, zot kominote madanm ki'n aprose, me selman nou rekonnet pour dir i en letan sansib pour en fanmir, kekfwa i annan ki pou anvi gard zot kote prive, pa pou anvi dimoun vin dan zot lakour, oubyen vin frekant zot. Konnen ler nou dir, a, ou konnen, pe vey nou zaksyon. Ki mannyer ou pe travay en pti pe avek sa bann dimoun pour, konmsi pour montre sa kote, pour dir akoz ou bezwen lenformasyon, zisteman, dan sa letan, akoz i sansib, i maladi, ou pa pou kapab reakte parey en sitiasyon normal. Eski zot pe ganny formasyon, sa bann dimoun? Wi, avan ki mon met bann madanm Lions Club an kontak ek sa paran, mon bezwen demann konsantman sa paran. OK. Mon bezwen demann konsantman, mon demann zot si zot anvi sa bann madanm antre an kontak ek li e ed li dan en laspe ki li i kontan pour ganny led. OK. OK? Ou pa pou kapab zis enpoz lo li sa ki nou anvi fer. Nou bezwen demann li kwa ki anvi ganny led, konmsi kote, ki bor i bezwen led. E mon fini, si mon fini interview sa madanm, mon pou pas mon lenformasyon ek bann madanm Lions Club, e zot apre ki pou al pran kontak ek sa paran e diskit ek sa paran avan konmans son louvraz, son work, charity work ek sa paran. Pa reste nou bokou letan dan progranm, avan nou terminen, eski en proze lonterm e, si i lonterm, ki kantite letan zot pe mazin, zot pe anvizaze fer li? Ziska prezan, i endetermine. OK. Term i endetermine, selman mon swete ki bann madanm Lions Club i vreman envesti zot lekor dan sa proze, akoz sak lannen nou annan zis, par egzanp, trwa, kat zanfan ki pe ganny trete kanser. I pa vreman en gro number ki ou bezwen diviz ou lekor plizyer fwa, angaz ou letan plizyer fwa. Ou kapab vreman idantifye de trwa dimoun pour premye 3 mwan, par egzanp, next 3 mwan, i en lot dimoun, swa en lot aspe lavi, en lot dimoun, koumsa ki zot kapab travay. So, mwan, mon swete ki zot pe travay ek nou ziska si zot anvi arete, wi, e nou pa pou kapab fors zot, selman mon prefer zot kontinyen. Plis. E ki mesaz ou pou dir bann paran, ou konnen, soutyen ki zot pe gannyen, en proze volontarya, ki mesaz ou pou dir bann paran? Pour sa proze, mon pou ankouraz bann paran pour open. Ou pa kapab zis kit tou sa ta problenm andan ou. Ou bezwen en dimoun pour ed ou. I pou byen si ou ouver ek en dimoun, akoz ou pa kapab, ki mannyer mon pou dir sa, ou pa kapab termin byen ou louvraz ek ou zanfan, ou tretman ek ou zanfan, si ou fatige depi premye 3 oswa 4 mwan, ou'n deza fini fatige, i annan ankor en ta letan pour ou ale, akoz pli tar ou pou al fer follow-up, at least 5 an, 10 an apre ki'n ganny diagnose. So, ou war, i en long term treatment, ou pou fatige avan ler. Ou bezwen sa sipor. Ou bezwen sa sipor. So, mon pou advise zot pour aksepte led sa bann madanm e pa ezite pour dir zot ki ou kontan fer, ki ou limitasyon e ki ou pou kontan fer. Dokter Joanna, mon swet ou bonn sans, kouraz avek sa proze, tre enteresan, byensir, an partenarya avek Lions Club of Seychelles. Parey nou dir, mwan Septanm i dedye pour konsyantiz dimoun lo kanser parmi zanfan. E en pti mesaz pour bann pti pasyan. Wi, mersi bokou, Patty, pour envit mwan ozordi. E pour mon bann pti pasyan, mwan, mon vreman kontan zot. Mon pe pran zot parey mon bann pti zanmi, mon bann pti fanmir. E mon ti a swete ki en zour nou pou la ansanm. Mon pa anvi perdi zot boner, definitivman. Me mon anvi kontinyen war zot grandi, vin en dimoun, en citizen ki nou kapab konte, ki kapab travay pour nou pei. Mersi bokou. Mersi, Patty. Vwala, nou size ozordi dan Tête à Tête, kanser, parey nou'n dir, sa mwan Septanm i dedye pour konsyantiz dimoun lo kanser parmi zanfan, en mwan ki rekonnet bann zanfan e zot fanmir, byensir, zot ganny afekte bokou avek sa maladi e leksperyans tromatizan pour zot. E i osi met lanfaz lo lenportans siport resers lo kanser. Mon swete sa enn size in enteres ou. Nou pou donn randevou dan ankor en semenn pour en lot progranm Tête à Tête. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.